Sut mae gwneud llyfr yn gyntaf, mae'r awdur, Angharad Thomas, yn cael syniad ac yn teipio. Wedyn, mae hi'n gwneud y llun. Llun o pwy di hwn sgwennu? Y Dewin Dw. Ond pwy sydd yn y ffenast? Strempan sy'n na. Hen gymeriad drwg ydi Strempan. A dyma fo, y llun mewn du a gwyn. Mae'r Dewin Dw yn dawnsio ar y gwely. Mae Angharad Thomas yn mynd draw i'r cyhoeddwyr, y Lolfa, ac yno mae dylunnydd yn rhoi lliw ar y llun. Pan mae'r lliwio wedi ei orffen, mae o'n barod i gael ei argraffu. Mae 4 lliw ar gyfer argraffu, y melyn, y coch, y glas, a'r du. A dyma'r argraffydd yn rhoi y rinc yn y peiriant argraffu ac yn ei wthio i fewn i'r rollars. Mae'r argraffydd yn rhoi y 4 plat i fewn i'r peiriant argraffu. Un ar gyfer y melyn, un ar gyfer y coch, un ar gyfer y glas, ac un ar gyfer y du. Papur! Mae angen lot fawr iawn o bapur mawr ar gyfer gwneud llyfr. Eto! Whee! Dyma'r papur yn cael ei roi yn y peiriant a'r argraffydd yn pwyso'r botwm. Dyma'r papur yn bwydo i mewn i'r peiriant. Mae Angharad Thomas wedi dod a'i mab Hedydd draw i'r Lolfa i weld y llyfr yn cael ei argraffu. Ar y diwedd, maen nhw'n cael gweld beth mae peiriant wedi gwneud. Yna, maen nhw'n mynd i weld y papur mawr yn cael ei blygu ar y peiriant plygu. Yna, maen nhw'n cael mynd i weld y papur yn cael ei gasglu at ei gilydd. Mae'r peiriant casglu yn gallu bod yn swnllyd ac mae angen rhoi rhywbeth yn y clus. Ond mae angen un ar gyfer bob clus. Dyma Paul yn dangos sut y mae'r papur sydd wedi cael ei blygu ac wedyn cael ei gasglu yn cael ei roi at ei gilydd a'i roi yn y peiriant gludo. Pwysa'r botwm, Paul! Pwysa'r botwm! Whee! Mae'r llyfr yn cael ei osod yn y peiriant ac yn mynd rownd a rownd a rownd. Ac mae'r tudalennau yn cael ei gludo. Ond mae'r llyfr yn rhy fawr ac angen cael ei dorri yn y peiriant torri. Mae Angharad Thomas a Hedydd wrth ei bodd yn gweld y llyfr yn y maint cywir o'r diwedd. Mae'r llyfrau yn cael ei pacio mewn bocsys ac yn barod i fynd i'r siop. A dyma ni, y peth mwyaf pwysig un. Mae'r llyfr yn barod i'w ddarllen. Dangos y llyfr, Hedydd! Dangos y llyfr! Whee! Hwyl nawr! Beep, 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 beep,